Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam perkenalan, salam dari Borneo, Sabah Malaysia. Sabah di Malaysia ya. Sebab ada juga orang tanya kan, Sabah itu di mana? Di Malaysia. Oke, hari ini kita alhamdulillah ada satu perkongsian yang agak menarik juga. Mananya benda ini kecil, tapi boleh juga memberi efek yang besar lah. Itu menyebabkan kerugian juga lah besar. Oke, jadi apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Pekerjaan yang baik lah, kita mulakan dengan Bismillah. Mudah-mudahan kita dipermudahkan urusan kita. Jadi untuk makluman ini, kita sekarang bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia ya. Kita ada satu perkongsian BIBA. Kata ownernya speedometer tidak jalan. Ya, jadi dia kata dia sudah ganti macam-macam. Dia ganti meternya, dia pakai kawannya punya kau, tak tahu betul ke tidak. Kita dengar sendirilah dia cakap macam mana. So, kita persilakan ini owner dia di sebelah ni. Boleh bagi sepatah dua kata kah betul ke tidak apa tadi aduan dia. Okey, ini orang dia. Silakan, Cik. Hello, Assalamualaikum semua. Ya, saya punya kereta, masalah dia speedo tidak jalan. Kalau saya jalan, tem kereta bergerak, speedo tidak naik. So, saya pun tidak tahu apa masalah. Saya beli meter baru, saya pasang sama juga. Saya pergi tempat kawan, dia cakap itu sensor rosak. Tapi saya belum suruh dia cek lah, cuma dia tengok saja. Terhentak lubang baru jalan. Ya, dan apabila terhentak di lubang atau bonggol, baru speedo naik sekejap, turun balik. Dan saya pun tidak tahu apa masalah dia. Last saya datang sinilah. Siapa? Hidup ke mic tu. Okey, hidup mic. Ya. Okey, jadi terima kasih Cik apa ni? Siapa nama? Faizul. Cik Faizul. Ya. Okey, dia datang sini sebab kawan ke begitu? Atau ternampak YouTube juga? Saya tengok YouTube sama Facebook lah. Saya tengok YouTube dengan Facebook. Saya di Facebook tidak aktif Banyak orang cakap kenapa lama tidak wujud di Facebook. Sebenarnya saya sibuk di YouTube. Pada yang subscriber saya ni dan pernah nampak saya di Facebook memang lama tidak aktif. Kebetulan baru-baru ini baru saya kasih upload. Jadi alhamdulillah, bila kita bercerita ni kenapa speedometer tu tidak jalan, kadang ketuk baru jalan, dia punya masalah sekarang begini. Sekarang ni kita akan dia belum pasang saya punya pomen. Sekejap saya suruh dia pasang dulu apa masalah dia. Sekejap kasih post dulu. Oke, assalamualaikum Tadi sebenarnya ini kita sudah buka tapi kita pasang balik untuk lebih clear, ya. Jadi bila kita cek ini kereta, kita start dia tidak boleh jalan. Kita start ini kilometer tidak jalan Coba kameramen dari sebelah sana. Oke. Tengok sini. Kita sudah kilometer, kita masuk gear. Tengok tayar di sebelah tu kita kangkang, sudah kita angkat, tengok tayar tu di luar. Oke. Sudah, lepas tu kita masuk gear, tayar jalan. Kita tengok tayar jalan, tengok kameramen, tapi kilometer tidak jalan. Tengok kilometer tidak jalan ini masuk gear, tengok tangan saya masuk gear 2. Oke, tengok tayar sebelah sana luar jalan tapi kilometer tidak jalan. Coba tengok tayar sebelah luar. Tengok tayar jalan kah? Jalan Oke. Jadi apa yang kita mau bahas di sini ialah adakah masalah meter, masalah wiring, masalah sensor. Sebab Biba ni dia pakai sensor speedometer, ataupun dia masalah gigi, ataupun masalah konektor, ataupun masalah gearbox itu sendiri. Yang pusing itu gearbox. Jadi kita akan ke depan. Oke, kita akan ke depan untuk makluman Kalau kita mau tahu itu suatu masalah, kan? Untuk tahu suatu masalah tu, ya sekejap ada orang call. Coba angkat dulu. Jadi untuk tahu satu masalah, dia bilang orangnya dia sudah ganti meter. Kalau boleh, jangan ambil ending dulu. Meter kan display akhir. Jadi kita mula pada starting dulu. Siapa yang pusing itu speedometer? Oke, kalau wiring, cek wiringnya dulu.
Kalau sensor, cek sensornya dulu. Kalau gigi, pakai gigi pinion gearnya, cek giginya dulu. Nah, kalau dia masalah gearbox, betul kan tidak masalah gearbox? Tapi jarang lah. Kalau speedometer gearbox, jarang kalah itu gigi. Ya. Jadi bila kita cek sini kameramen masuk. Kita cek nih wiring dia. Ya. Oke, wiring dia macam ni. Ya tengok ni. So, satu orang komen ambil tu wiring dia. Kita pakai ni. Ambil, kita akan tes. Kita tes. Wiringnya ada juga karan. Coba ambil multimeter. Oke. Kita tengok speedometernya dia duduk sebelah kiri. Kalau menghadap enjin dia sebelah kanan sini. Oke. Sensor speedometer soket dia sebelah ini tangan saya. Oke, ini speedometer. Oke. Ini soket speedometer. Ini speedometer. Ini kita cek. Ini sensor dia. Ini sensor, nampak kameramen boleh nampak. Ini sensor nih. Kalau ada inilah. Ini speedometer dia. Speedometer, sensor speedometer nih. Wiring speedometer yang ini. Ini kita angkat, kita mau tes. So sekarang ini masalah wiring kah atau masalah lain, masalah gigi dia kah ataupun masalah kilometer dia? Jadi sekarang ini kita tes. Oke. Pertama sekali kita mau cek wiringnya oke kah tidak. Pastikan ada arus positif. Dia 3 wire tau. Positif, negatif, dan juga output. Input 2, negatif dengan positif. Ya, input negatif positif, output ada satu. Ini yang pergi meter nih, yang di hujung nih, siap saya. Ujung jadi kita tengok sekarang. Kita pertama tes dia menggunakan tes lem. Oke, tes lem, tengok ini tes lem tangan kanan saya. Oke, kita tengok. Warna merah, kalau dia keluar merah. Dia sambung kah? Oke. Merah nampak kameramen, kadang-kadang dalam kamera tidak nampak merah. Ini merah maknanya meter, saya mau kasih tahu kalau merah itu maknanya positif Tengok positif. Kita terpaksa buka bateri ya. Nih buka bateri sebab speedometer tuh duduk di dalam bawah bateri. Ini dia duduk. Kalau kita tidak buka bateri susah. So, terpaksa kita jumper macam ni lah. Yang ini pun negatif kita jumper macam ni lah. Tapi hati-hati positif jangan sentuh di body. Siap body ini negatif. Oke, sekarang ini kita tengok negatif, positif sudah ada. Oke, dia warna merah. Tujuannya saya begini, saya mau bagi tahu bila saya cek nanti ini positif ada. Lepas tu negatif dia hijau Coba kameramen. Hijau hijau Oke, kameramen boleh nampak hijau Ini merah Oke, coba satu orang komen kasih on kunci dalam. Jadi kita kena paham dia ada 3 wire. Satu positif, satu negatif, satu pergi meter. Output, 2 input. Input negatif, input positif. 12 volt. Oke, sekarang ini kita tengok. Kita tengok sini. Adakah positif? Ada positif So, coba on off kunci. On. Ini negatif, ini lawan arus Oke, on. On sudah. Off. On. Oke, mana positif ada. So, positif so sini ada. So, ini negatif. Ini negatif direct grounding On off tidak ikut kunci hijau Jadi kalau ada hijau, ada positif, maknanya wiring tiada masalah untuk sensor hidup. Oke, yang di ujung ini adalah pergi meter. Jangan tengok merahnya nih. Oke. Jadi kalau kita mau cek mana satu grounding, kita boleh guna multimeter. Ini guna tes lem Tes lem saya ini boleh tahu arus positif ke negatif. Jadi saya ulang satu kali lagi. Daripada pin ini, kalau kita menghadap beginilah, menghadap begini, pin dia positif sebelah kiri saya. Tengok warna merah, 12 volt. Tuh. Yang ini negatif grounding. Negatif tuh grounding. Yang paling ujung ini pergi meter. Pergi meter ada arus lah. Ini positif, ini bukan, ini lawan arus Yang paling penting yang ini. Oke. Right. Ini negatif direct grounding hijau. Ini positif adalah daripada kunci. So untuk sensor berfungsi dia perlu ada positif dan negatif. Itu guna mentol atau guna tes lem. Sekarang kita guna multimeter pula. Oke, guna multimeter. Oke, coba kameramen sini. Multimeter masuk pergi DC Kita pusing ni kalau ada multimeter digital begini pusing pergi DC. Nampak DC? Sekejap ini DC. Oke, bawa pergi DC, select DC.
Ini DC ya. Oke, baru kita uji. Kalau kita tidak tes macam saya punya, tidak apalah, pakai multimeter pun boleh. Oke, sekarang kita tes dulu di baterai. Mesti 12 volt. Kameramen fokus di sini. Ya, tengok nih. Fokus di sini ya. Oke. Posisi sini. Nampak 12 volt? Kameramen tengok 12 volt. Jadi maknanya DC ya, jangan pusing ini. Oke, sekarang kita tengok 12 volt kah? Sudah saya cakap tadi, negatif di sebelah sini, tengah, positif di sebelah sini. Jadi merah adalah positif, ini adalah negatif. So kita cocok jarum. Dia keluar tak 12. Jadi maknanya tiada masalah wiring, masalah soket, masalah arus. Oke. Sekarang kita cocok. Nampak 12? Tengok kameramen, tengok saya punya pin. 12 volt Maknanya ada karan masuk APG sensor Positif adalah sebelah kanan saya, negatif adalah sebelah kiri saya tengah. Yang satu lagi pin ini adalah PG meter. Ini PG meter. Boleh jadi juga masalah PG meter yang putus wiringnya, mungkin boleh jadi. Mungkin wiring input negatif tidak terputus ataupun positif terputus. Yang paling penting kita kena ada 12 volt dulu. Jadi kita mau tahu yang putus ini negatif ke positif. Jadi kalau kita tidak tahu, senang saja. Ini positif, yang mana satu putus. Oke, ini positif. Touchinglah di body. Kalau dia ada 12, maknanya positif oke. Oke, 12 volt. Ini negatif. Ini pun kita mau tahu. Positif yang masalah kan negatif. Oke, simpan pula negatif sini. Pun boleh juga. Yang ini bawa pergi positif. Maknanya mana sudah dia? Nih. Oke. Berapa? 12.33 tengok. Ini cara kita uji. 12. Jadi maknanya negatif positif. Kalau andai kata wiring itu masalah, kita cocok je lah. Cocok sini lubang. Tapi syarat dia untuk hidup ini sensor dia perlu ada positif, dia perlu ada negatif. Jadi positifnya di sebelah kanan saya, kalau pin menghadap beginilah, kameramen boleh tengok fokus ini ya. Kalau pin itu menghadap begini, oke, menghadap begini, oke, ini positif, ini negatif grounding, tangan saya besar kah? Ini positif, ini negatif, ini pergi meter. Jadi sekarang ini arus elektrik ada. Jadi apa masalah ini kereta? Mau ganti meter juga kah? Bilang ownernya sudah ganti meter 2 kali. Mana owner dia? Oke. Jadi kalau arus ada, jadi sensor itu tidak perlu kita salahkan. Jadi sensor ini kita tidak boleh salahkan sensor ini. Bila kita buka, Oke, ini sensor dia. Sensor ini sambung dengan soket di sini. Soket di sini. Ini nampak nih. Oke, soket sini sambung. Oke. Sambung sini. Dan soket ini pula dihubungkan oleh pin nih. Nih tengok kameramen tangan saya. Siapa? Dihubungkan oleh pin yang ini. Nampak pin nih? Pin nih nampak? Ini pin dihubungkan oleh pin nih. Nampak tangan saya? Terlindung kah? Pin nih, pin nih. Nampak? Ini pin, nampak kah kameramen? Fokus dia. Nih. Ini nampak pin nih? Dia duduk macam mana? Dia dihubungkan nih. Oke, saya cabut Saya cabut. Ini pin. Oke? Ini pin. Ini pin masuk di sini. Lubang segi 4 nih. Tengok kameramen sini. Masuk sini. Dia pusing. Nampak nih? Nampak? Dia pusing. Dia pusing. Dia pusing begini. Jadi ini pula bergantung kepada yang ini. Gigi di dalam nih. Saya cabut Saya cabut. Apalah. Ya. Enggak Jap, coba buka dulu tuh. Terus keluar dia, oke lah. Terus keluar itu pinion gear dia. Terus screwdriver dulu. Oke, sekarang Pomen akan buka. Alright. Oke, gigi yang tadi kita tengok dia punya cara.
cara dia punya gigi yang ini pin, duduk di sini. Ah, kameramen sini. Duduk sini, dia pusing ini sensor. Nih. Ini pula bergantung pada gigi yang ini. Ini gigi yang ini, nampak gigi? Nah, dia duduk begini. Ini gap dia duduk di pin telinga dia nih. Ah, jadi oleh karena dia pakai wire, jadi masuk sini. Nampak? Kameramen tengok. Gigi ini pula gigi bergantung kepada gearbox punya gigi. Nah, jadi gigi ini masuk pergi extension connector nih. Masuk pergi sensor, sensor baru pergi wire, wire baru pergi meter, combination meter dalam. Jadi macam mana kau boleh salahkan sensor? Macam mana kita boleh salahkan wiring, salahkan meter dulu. Jadi cara langkah awalan dia untuk mendeteksi satu masalah, first kali masukkan ini dahulu. Masukkan ini dalam nih. Oke, tengok nih. Masa kita running tayar, pastikan dia jalan ini barang dulu. Ah, jalan nih. Kalau tidak jalan, Anda boleh salahkan. Oke, bila kita cek apa yang terjadi di kereta ini, dia bukan masalah sensor, bukan masalah wiring, bukan masalah meter, bukan juga masalah gigi gearbox itu sini, tapi gigi pinion gigi nih yang bermasalah nih. Coba kameramen tengok sini. Nampakkah? Dia punya bentuk nih. Dia melengkung nih. Ah, jadi ini gearbox di sini. Nampak nih? Dah lurus sudah. Ah, ini bengkok dia. Ah, jadi gigi gearbox di sini. Bila gearbox itu berpusing, tayar berpusing, dia tidak rata. Kameramen tidak tahu boleh nampakkah? Ah? Nampakkah sisinya itu melengkung di tengah? Nampak? Oke, melengkung. Sepatutnya gigi ini sama tinggi dia nih, sama tinggi dia lurus, barulah gigi itu kena. Jadi mungkin disebabkan faktor usia, faktor dia panas sejuk. Ini kan plastik, gearbox tuh giginya besi, tembaga. Ah, jadi dia sudah tidak kena. Kadang kena, kadang tidak kena. Ini melengkung di tengah nih. Jadi untuk mengetahui satu masalah, kita uji dulu dia. Kalau dia berpusing time jalan tayar, ini maksud saya berpusing, ini masuk tayar, ini berpusing. Amanahnya, oke, ini gigi. Tapi kita try masuk dulu, kita uji betul kan tidak jalan dia. Oke, sekarang kita masuk. Try ya, kita tengok kameramen tengok sini. Lubang ini saya masukkan. Kameramen tengok sini. Oke, saya masukkan lubang nih. Oke, sudah masuk Lepas itu kita masuk. Oke, satu orang akan start. Perhatikan yang pin ini ya. Sekejap Pin yang ini. Ini. Nih. Pin yang ini. Pin masuk nih, pin ini ya. Masuk Pastikan pin ini masuk. Kena kan? Nampak kah? Saya tengok dulu, ambil dulu yang panjang. Oke. Kita ambil screwdriver panjang lah. Nah ini. Nah nih. Oke, kameramen boleh nampak pastikan yang ini bila kita masuk gear ini berpusing. Nih nampak nih. Nampak? Berpusing nih. Aduh, ada magnet pula. Sekejap. Nampak kan nih? Kameramen boleh nampak sini ya, fokus yang gigi nih. Bila tayar ini berpusing, dia kena berpusing. Nih. Nih berpusing nih. Nih. Ini mesti berpusing, yang di tengah nih mesti berpusing, ini di tengah nih. Ini tengah nih mesti berpusing nih. Ini tengah nih. Oke, sekarang kita akan hidupkan engine, berpusing ke tidak? Kita tengok sama-sama. Oke. Ya Pak, kita hidupkan engine. Kalau dia tidak berpusing, maknanya salah gigi dia itu. Pinion gear dia itu. Kita start dulu. Oke, start. Start. Oke. Masuk gear. Tengok tayar kameramen, kasih jalan. Lepas clutch. Oke, jalan tayar Tengok pusing kan nih? Tengok. Tuh. Tidak pusing ini gigi nih. Tengok, drive shaft berpusing, dia tidak berpusing nih. Gigi pin nih. Ini pin ini tidak berpusing. Jadi jangan ganti kilometer dulu. Jangan salahkan sensor dulu, salahkan ini. Kalau ini tidak berpusing, sedangkan drive shaft berjalan, mananya pinion gear itu yang rusak. Gear speedometer. Oke? Jadi sekarang ini kita akan stopkan. Oke? Sebab ini barang dia duduk macam ni. Coba kameramen. Dia duduk ini macam pin. Kita tengok ini pin kita masuk sini. Ini mesti berpusing kalau nampak. Ini mesti berpusing. Oke? Mesti berpusing itu gigi nih. Ini gigi nih. Mungkin kalau ini nampak lagi lah. Oke, ini mesti berpusing, ini batang dia nih. Ini mesti berpusing. Nampak? Kameramen boleh nampak kah dia berpusing? Nih, tidak berpusing Tidak berpusing Oke, sekarang kita akan stopkan engine, kita masukkan gigi yang baru.
gigi pin yang baru. Oke, stop engine, masuk. Oke, kita akan masukkan. Sekejap, kita keluarkan dia. Oke, kita keluarkan dulu gigi baru. Oke, oke, ini kita keluarkan. Oke. Alright, kita ambil di satu gigi. Ini kebetulan ada satu gearbox di dalam bengkel nih. Tapi dia ini bukanlah kata dia lurus 100%, tapi lebih elok daripada yang asal. Oke, sekarang ini kita tengok. Ini pun mau-mau juga sudah. Nah, ini kau tengok dia rata sedikit daripada yang asal. Ini tengok tengok beza dia. Ini kita cabut. Kita cabut. Ini yang sebelah kanan saya ini adalah yang lama. Yang sebelah kiri saya ini adalah second hand. Tapi walaupun dia ada lengkung sedikit sudah, mau-mau juga sudah. Tapi dia lebih baik daripada yang putih yang asal nih. So kita akan masukkan. Berpusing ke tidak ini barang nih? Kalau dia berpusing di sini, ini gearbox di sini. Bila tayar jalan, gigi sini, dia akan berpusing seiring dengan putaran tayar. Dia ada gigi lagi. Jadi kita akan masukkan ini kiri, saya buka. Sebelah kanan saya ini yang asal, yang ini yang second hand. Kalau ada yang baru lagi bagus lah. Tapi dia lebih baik lah. Kita akan masuk dan kita akan cocok. Kita tengok apa perbezaan dia. Coba. Oke, coba start. Start engine, masuk gear. Sekejap, start engine. Oke, masuk gear. Oke, tengok berpusing ke tidak? Nampak berpusing kameramen? Boleh nampak? Kameramen boleh nampak nih berpusing? Nih, kameramen nampak itu berpusing tuh. Nampak tuh? Nih berpusing. Tuh, saya pusing dia pun pusing. Ya, nampak bila dia berpusing dia akan hantar sikit dia akan hantar pergi konektor dia pergi sensor. Sensor akan baca berapa gerakan dengan syarat sensor wiring semua oke lah. Tadi kita sudah cek 12 watt oke lah, negatif positif dan output. Dan sekarang kita tengok oke, coba tarik keluar. Oke, kasih brake dulu. Oke, free gear. Sekarang kita akan masukkan pin dia. Mana sudah dia punya pin tadi itu? Ini. Oke, kita akan masukkan di pin sini. Dan right. Oke, coba masuk gear lagi. Kita tengok pin tuh. Konektor dia selepas pasang pin. Kameramen boleh satu kali lagi. Oke, masuk. Oke, masuk gear. Right, berpusing tengok kameramen. Boleh nampak kan dia berpusing? Aku tak tahu kamera ni. Oke, nampak berpusing Nih. Tuh nampak dia pusing Nih. Oke, laju makin dia laju lah, oke. Oke, slow. Oke, off engine. Kita akan masukkan pula, kita akan tengok meter dalam. Oke, matikan engine dulu. Oke, sekarang kita pasang sensor dia. Oke, ini sensor wire kita cabut dulu. Oke, jadi kita tengok pin sudah dimasukkan. Pin soket sudah masuk, nih. Oke. Sekejap ini sudah masuk ya. Oke, masuk gear. Sekarang tengok ke sini. Oke. Ini masuk gear dia. Ini pin dia. Nampak? Berpusing Nih. Ini pin ni nampak dia berpusing. Oke. Oke, nampak dia berpusing ikut kelajuan lah. Kalau laju tayar laju lah dia pusing. Oke, coba laju sikit. Oke, dia laju. Oke, cukup. Oke, sekarang sudah laju. Kita tengok dia punya pin sudah jalan. Oke, sekarang kita akan cantum sensor itu pula. Lepas itu kita akan tengok kilometer di dalam. Oke, jom kita sambung. Oke, kita off dulu. Kameramen sana sikit Sekejap, kita sambung dulu. Oke. Right, kita akan sambung. Zul, kasih sambung dia Zul. Ya, saya cuci tangan dulu. Ya, assalamualaikum kita sambung tadi. So sekarang ini kita sudah pasang itu speedometer nih, yang second hand, bukan baru sebab susah mau cari stoknya nih gigi. Jadi kita ada second hand kebetulan. So kita tengok adakah oke ataupun tidak. So kita tengok, kita start dulu. Kita start, kita tengok jalan ke tidak. Oke
Tengok. Kameramen masuk sini setelah kita pasang. Oke, setelah kita pasang second hand. Oke, kameramen masuk sini. Kameramen boleh masuk. Tengok sebelah sini lah kan, nampak kan? Nih, nampak apa nih? Oke, so saya akan rest. Dia laju ke tidak? Saya masuk gear 3. Alamak, saya break pula dia. Oke, kita masuk gear 3 terus supaya dia laju. Oke. Jalan kilometer. Di sini saya pegang. Oke. Kilometer jalan Tengok. Jalan. Kita masuk gear 4. Kita masuk. Oke. Oke, masuk. Alright, tengok tayar di luar. Pusing ke tidak? Kameramen boleh tengok tayar dia. So, kita tengok tayar pusing ke tidak? Pusing Pusing? Oke, jadi pusing sini kita sudah masuk. So, dia punya isu sekarang masalahnya hanya pinion gear untuk speedometer saja rosak. So, tidak perlu ganti sensor, tidak perlu buat wiring ya, tidak perlu kita ganti meter, dan kita tidak perlu ganti mana yang tidak berkaitan lah. So, itu sajalah. Sebab masalah ini orang ialah dia punya gigi ini saja. Bilang orang sudah tua gigi rompong sudah. Kalau orang ini bilang macam 80 tahun sudah lah giginya, banyak sudah tidak ada. Nah tengok nih, ada giginya tapi dia melengkung, saya panaskan. Jadi ini saja kita ganti, alhamdulillah selesai. Cuma kita carikan yang baru, susah mau cari stok. Jadi kebetulan ada second, kita bagi dulu. Walaupun ada sikit, jadi kita tidak apalah, kita boleh kita boleh sementara boleh pakai dulu yang second hand. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. So, isunya sekarang speedometer tidak jalan. Adakah perlu ganti speedometer? Speedometer combination meter tuh satu set tuh harganya tidak tahu berapa hari itu beli? Speedometer combination meter tuh berapa? Meter tuh? Second 200 lebih. Tapi 2 biji kau beli kan? 2 biji, satu bagi adik kau. Satu kau bagi saya nanti. Oke ya. Jadi ini owner dia sudah ada dengan kita, bahwa kita hanya ini sih bukan kita lakon layar memang betul-betul rosak yang ini. So insyaallah itu saja kita share. Semoga memberi manfaat. Kalau sekiranya rosak tuh ganti ini dulu, jangan terus ganti dia punya ganti combination meter itu dulu, jangan ganti itu dulu. Itu ada meter yang 28 sebenarnya saya jumpa, 28 ada 2,5 ya. Kalau yang baru, kalau tidak ada 400 lebih, 500 lebih, jangan ceritalah. Lagipun baru ini jarang yang original, biasanya Taiwan punya. Jadi biarlah beli second. Tapi persoalan dia betul, kami itu rosak. Jadi jawabannya tidak rusak. Yang rusak adalah gigi pinion speedometer saja, sensor pun tidak rusak juga. Sensornya pun bukan kaling-kaling, 100 juga harga dia. Ini pun juga 100 juga kalau baru. Ada juga kalau beli second mungkin murah lah, puluh-puluh saja. Macam dia ini saya bagi 50 ringgit saja. Boleh lah kan. Sementara daripada tidak ada kilometernya. Dia pun syok-syok laju sini, rupanya dia kena speed trap sudah. Speed trap kan. Dia pun tidak tahu berapa laju kereta dia. Kalau lampu ada kamera CCTV speed trap tu tembak, dia pun tidak tahu. Sebab meter dia tidak ada. Jadi efeknya sangat besar. Satu, susah dia mau maintenance minyak hitam. Yang kedua, kalau dia kena tembak laju, dia pun tidak tahu dia laju ke tidak laju. Yang ketiga, dia kita tidak tahu dia punya jangka hayat ini enjin. Pasal bila speedometer tidak jalan, itu nombor di dalam pun tidak jalan, itu odo dia. Dia punya odo pun tidak jalan. Jadi ganti saja ini, insyaallah selesailah masalah itu. Oke, itu saja perkongsian yang serba sedikit. Mohon maaf jika ada kalut-kalut sedikit, sebab kita punya masalah sekarang ini mic mati, memori full lah, macam-macam lah. Ataulah kita ini cuba saja kongsi mana yang kita boleh kongsi. InsyaAllah sekiranya video ini ada manfaatnya, kasih subscribe lah, like ataupun share, ataupun boleh juga komen di bawah. Mungkin juga anda pengguna Biba yang menghadapi masalah meter yang rosak, jangan ganti meter dulu, bawa pergi cek di pomen dulu, kenal pasti satu-satu seperti mana yang saya ada share di video ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekian, assalamualaikum, thank you.